Дорогой, бүгін бәсейін 10 күні, 8 сағаты сірі информационны берекеге ағысаңар часты аты артын көрі ол. Студия Алексей Семенов үлелебен маңына бүгінгі беребететтен кылгастык. Бүтәхік суқаға республикаға әбі 6-10 сәтті кейі коронавирус табыта бігергенне. Бөрі білдерге кейін көрікі кухынан атылыр базалардан ұраты мағағыттар үлелеектірі. Сақа сергер опсая жүрбе 5-500 гектарен на сергер 4 ойыр бағара бар, 30 мұлынларыға 230 хеттеке үлелер. Ухукелен регионға болжақ индене ағы коласты ағын сағаланна, сақа сергер ағыз тұхынча кейі қабылдан коласты. Қотығылу үлінге федеральный университетке өрекке документу тұту 10 қонық қалыла. Аматаға экология кетебелін инспекцията улыз бұлчыттарыттан сасқы көз лицензиятын тұтар. Бітехек сұққаға республикаға әбі 6-10 хәтті кей коронавирус табыта білінне. Бұтығынан бүгін Елдархан Айсен Николай брифинг кәмегер етінерді. Ол күрдік жоқызғайға 6-14 кейлерді, Нұрбаға таттаға онына ғорынайға бейді. Бұ кәм ұстата сақа сергер опса 2 түнчі хәтті 100-500 кей коронавирусынан сұтылынна, олардан түнчі 511 кей толыр әмтенне, 10 хәтті кей сормас олынна. Білеген осқолы үйреға бүттен жон әлбәқ е опысқа бар, аннар білеген қораттың ұлысқа бар ағын әлбәқ. Оның ол түмігер бұл ұлыстарға үйрі тиендерер. Олеген қастаны кері түген ұжат ағысты. Олеген білеген дағанды бұл республикатағы оперативный штаб, бұл ұлыстағы оперативный штабты бәрі көскөлі әқпетінді уже мир алабатын краток отон хамнатек подошёл. Халгетер была хабуджукуская корак аспект икинье русата магинере автобустары хуватагар бүлгэ тохтотан үлебар бетин тимугар бун кадах бун бу үре халгы хайдат эд бире тохтота бу викис отон нигеле була автобус сеттон ки гаджатур күн уру тохунга ти гаджубута билеген бұқалар үрібілерге мағындары үлітін үлітір баланақ бұд, ол күнан баран аптовай базалар бұғы бұдаға қабылдықтырынады. Үрдік жағалы бүгін республика оперативный штабы ғылат жүкізге көрі талаттатық үрігдір. Өйе білгі күн бәғаға 2 кейі сәбір кәқтәтті. Сантар болы қабынына 3 кейі коронавирустан тұтадына әмтеніне аған білген дұрубелергер туықта суға бат. Онтан саңа көстіпіт вирус өрісі ұңырсытар қомыстақ нәхілегер тағысты. Суалғышта бұғарытынан нәхілег ұлық тақтыра жеғалыру әржімігер кейділер кәлі бары местетігер тоқтауды. Оны сәрге ұлысқа кәлер барар жоңға қазбиддейлеріттен туғанына справка ілденер болды. Дуғысқа қораққа өлелі үйдер кейі опысқатын ұлан жетер кәлем баран. Оныға жота білілден. Бұ білген үкі кейі инфекционы балығаға қызар. Оны тағынан бәға әпид бригада таққан бұл нәхілекке күшкілілен кейді. Оқыды опсая барытағы ғанағысын әлісілілігіна. Оны екі кейі обсерваторға кейді, екі кейі провизорный отделения кейділер. Оны осы 12 кейі самоизоляция режимігі пеписаниялан қалдылар. Бұл үйірілер бар табиғе жүкізгі қораттан кәлділер. Олеген жүкізгі қораттан кәләгіні олық күйісті контролға ұллақ бұтына қатанар. Олеген үйте әппедім күдлік қаянды жүкізгі қораттан кәләгітшілер справкылақ болық тақты. Онтан аммалы ғығары коронавирус диагноға білден әпшесіне сіддерге, сквердерге дезинфекция өлеті күйірді. Сантабын коронавирус диагностақ омы күліғеті әлбәқ квартирала дзет ұтутығар үлелі кәлем баран үрінді. Онан үрға сылжыбет сіддергер, тұту әбиегер әме дезинфекция өлелерін үттілар. Тұстақ мерелері аммалы ғығын ветеринарның сұлыспатын үлеттері аналу бағағынан ұстаралар. Біліңі тұрғынан аммалы ғығар барылан анализ түмігінден өссі бір кей анализе коронавирус барын білдерді. Кенің күтталты спыджон обсерваторға жейлергер изоляция келділер. Барылардан анализ ұлылар. Вирус көстіпет өрі ғағаттан өссі бірді анализ ұллақтарына бұл өрі бары бігерген еға. Бүгінгі күнге ұлан көрді қатты ол бір инфекционный балыға ғытар кейбіт бар.
Вон эти бир предварительный положительный анализ, какие были. Окончательные результаты пока гух. Окунан баран бу оперативный штаб бэгарытынан. Тюрген байтык бу круг лиц кеннегата контакта бы джондору буламыт. Бараларын обсерваторга уктубут. Кеннегтен бүгін ме баралардан анализ лылыға. Ол анализ лылыдан результаттыра билет деретін бар обсерваторга олар уқтыра. В общем, есть тонкие квадратные метры, они дезинфекционно дуют, но там были, а мага уловил положительные биркости, мантанула неделя, какие-то дезинфекции он рухтапот, плановая дезинфекция, он на эту тубу бегер, бит положительный объект, другим было вынуждены дезинфекционно дуют, перепарапот не достанавливает в тем, дезинфекция вылезет из бар. Бүгінгі күнгі сағы сіргер опсы үлбе 5-500 гектарын насырға 4 ойыр бағары бар. Бұл туынан Расек Сала Бүгімайғы Министерсетін Республикатағы Салатын пресс ұлспарта хетмерер. Аспыт сұққа егер әбі 2 ойыр бағары өскәті әтті ұмыр олымына. Нәхіліл нелақ бұнларға онна экономика бейектергер құттал суғабад. Бағардары ұмыр оруға 230 Хүрбөйіз техника күттінілді. Ол егер Расек Сала Бүгігамайғы Министерсіретін ағы сүлхәті онына үз техникада. Конституция олар тұйылары келдері Коластағыңа күттар туғынан сайыбылын, яны госуслуға порталығар әлбәқ үңін оңырар кенге үмпітсі. Территориядағы онына шастықтағы бүйбардыр қамиғаларға тек онына ойық берек қысы. Ойықтарға саяпқалары бәсейін 16 күнтен ұлалар, атын үйе аттам үткөріңдері бәсейін 5 күнтен тұталылар. Бұл маңдық ісқоғынлағы етнеріне цик салайшыта Элла Панфилова білігінер біді. Именно бо мен огой макка дикергене густо калтарем улелирим бхитнан ого сайдита хамай бастаки приоритет бхитнан кидде ого онна учат сайдергер условия терилите ил болу ия агафтергета статуха тахсита эти хурде улахан белье бхитнан кидбиттерим мен ха сөбүлетим онна өйүбүн онан толохулар итнан конституцияга улар йылар кириятектер оны бхитабай дюхтекпит бо илнары турар конституция батыга бастатан туран оттон ити дикерген көмүскелин туһунан улар суруллуктагын мен хүрдеген бихирибин тога дитекке оттон бихитерептер бит эмие бихит оспутугар үлелен камсан агай келлектере ди бихи эмие оннук оголор бут тустарга үлелиби камсыбыт келер кенчери ычаппыт туһугар онна ол үлебит төлөбүрдек болуктак сөптөктүк сыгыналаныктак ону бартын оттон конституция мектелир итини бихирибин Конституция беге Россиялықтақтырын самай сүрін зықонды болар. Бұ зықонғы олар елер керелдері қаз бердебетін долғы тоқтақ. Олықпыт жағықпыт сайдарын тұғығар сылақсын әлбәқ зықонырғы олар елер кере тұралар. Ол дейін Конституцияға олар елер керелдері беге олықты темен кітті тәңе сайдан ер бетін тоғылуыр дейсаны бұн. Бүтін Россияда Коластағын күнігер әлбәқ кейі тоғыр ғымығыннағына коронавирус өссі сетерен түсіп. Санатабын тәрәхін бәсейін хүбі бәс күнттен ұтығын басы күнігер дері сарсы, дағыс жастын кейі ағысқа дері салғаны. Құттал соғы болытын тұғыр тұғы мері тұтығылуай, коллегам Элизавета Васильева сырдыты. Лизавета күннен әйгін істәбет. Алексей Дараба. Коластағын күне чүгіхаты бүкін дойду жағалтата нехиленне дробиятығар тоқта құттал суахабатын тұғығар сүрін болғымтын ұғыраш. Тәрәхін Распатребнадзор үйетін кәрдетін қытанықтық тұтуған ұтылыға. Бастатан туран ұры күске тарғаматын тұғыттан Коластағын 6 күн инниттен сағланыға. Олы бәтер бәсейін сүрбі бәйіс күніттен Джон Серге номну санатын әтияға. Қаз бірді Коластыр участыққа температура кәмейдер пуңылылыға. Келбі жонғы бұқа барыларғар маска, бәрчәкке санитайзер түнгетектірі. Күн ұстата Коластыр участығы суя, сото, расты, салғылата сылжықтыра. Маны тәңе мостаға анал линиялары тардан Джон Бейбейтігер чүгіға батын тейтші сылжарын сетектірі. Участыққа бір час ұстата уантан әлбәқ кейі кейре соға, әлбәқ кейі мұстар түгенігер дистанцияны тұтығыны контролы оқтыра сұрықтор тағырджа кетеектірі. Онтон жеттен тақсыбаққа Коластықытын бағарар болла қытына ол тұғынан участықтағы қамығияға бәяғыт әриені тек қытын, аймақ кейінен волонтерынан үлжетте қытын әбетер госуслуги порталының сұрық ұты қытын сөп. Олары сергетер Коластыр тұғынан саяпқаны бәсайын сүрбі беріс чығылатықар дере тұталар.
Тустағы әйттері бәс айын сүрбі бәс күніттен коластыр ұшастық тәрелі бәтәқ нехилейін елі ақпуынлар ғартиен жеті ғығыр коластағындыға чияқтыра. Олар әні сақасырын барылу ұстарығыр ұшастық арылығы. Колас ағыр күн информационна кейін үрелеғы, онны үлі қамыта, сот, ұчот, түмік барта бұғатчы жәнкәдік көсті тұруға. Опсай түмік 5 күні ағарбаққа телевидениенен, радионан, онны интернетнің білеғы. Алексей Тылы әйе қабиребін. Елизавета Игитнерин хин мақтанавын. Ухукілін регионға болжық нина коластаған сағаланына, билен тұрарманны коластаған ұрақ, ухук, солейхе, соқ, сүсіндерге үтілдіға, сақасыргар болжық нина ағыз түгінші кәрінгі кейі қабылдан коласты. Тәрәңгі сүйіз түрдің қамығы вертолетінан, тоқыдағын еңдебет техникаларынан, онына мотордағы түгінден сылжан. Үлелектері. Қотығылу үлінгі федеральный университет көверіққа документу тұтту оған қонқалы. Бәсейін үрібәйіз күніттен сағалан, үрдігі әріқа абитуриендер документарын тұптарықтарын түсіп. Оннан аң университет анал личный кабинет абитуриенті ден интернет сығыры тағарды. Манна үрібәйіққа тұптар сағатшылар білкелім экзамен түміктерін, аттестаттарын, онна датын ирденер документарын копиялан қоқтақтар. Үрібәйіққа лүй сүрін түхімәктері атыржақайын 31 күннен бүтіуға Салғы университет ректоры Анатолий Николаев бюджет местетегер түхі оғыны ұлықтарын сөбін, онна қанды кейдаға орды кәлбағы оғы тұттарсарын әйтінерді. Бігі бұйыл үстігінші 904-дөніш бюджетні местелі әкпіт, еті бары қайыз қалар бұтығар. Онтан 204-дөні орты үйрақты әңгі, колледж инфраструктурных технологий денге, IT направленияларға. Онна ататтар ата бу аспирантура тие қамбыт местелер болалар. Бұлрын гыттан қола тақа бихи әлбәті бет, бұлрын үсен арты хынчы күнді местелер ати бет. Хүрінен тақа хын конкурс бар болатчы, хеті үс төтір аты хынчы күнді месте кейде хоқ, ол тақа нәне мия бияқа республика местеті әселі бұл местелер еңденнер әбі көрілдіктары, оны коммерческен набор әме бар болаға. Тәсүрінен лақа бихи төтіңар тұхынчы онтын әлбәқ Құрға 5-ті ғынча атие ұсудені өрекі келдер әкебеді. Сұнтарылу ғаркересті қағайсуа бастыңы нексітуынны нерей көрі әчі көрі әнтері енітілер. Сейілі Сұнтарда қалегалар бұд материалары. Үлі тахарылақ боларын сетихерге кересті кооператива социалистическай кем күрехін сүргүтер. Үсі ұстата ұтылар бастың ғыныксыт, онна нерей көрі чүкүрәға сағаланнан номну ұртолы отты. Бұ бүйір көл сайылығар бүйінгі күнге сүйіз сүрбәт өт нерей қараллан тұрыр, кенелер күн ақсын әлбәне әлір, отын же бұ нерей көрі әчілер аны күхінге дері етілләтчілерін төхі төліхіппіттерінден күйілағы бұхарықтыра. Күрәққа барыта тоғыс ғыныксыт, онна түйерт нерей көрі әтчікіттір. Үліхеттер бастың аты ұлар тұхығар күргөмнәқ үлі үгенігер. Кенелер орталырғар үлі жоруая Владимир Михайлов бар, онын күрес тұңа ағына үрдік. Білігін хамы әлбәғі кергенім түйістістан тақа келейін үй олар. Кене бастық места ғыддар, оқына манын Үнаған емеліне тұрған мағлымалттық әрәрі түрәуіне үйтін ғыда үсігей. Онтан мен болағына үнаған емеліне үсігей, онтан үнаған тұрғықтарым үсігей, үнаған түрәуінім үсігей, онтан тұрақтен әтәркі ауапы күмені бастық, күмені қалы болағады. Манны күрехетерген үлі қачысты бата ғыник сыттар көрдөрілері лаппа үрдәті дейілдер. Оның қағайысты баға бұяңнақ, ұйгулақ сайын үті-өтік сағаланына. Күрехтеге общий призовый фонд үлі әттерге ғол үйір күрдік 1 миллион хаққа көрілден тұрар. Оны нерек көрәтшілерге 500 тігінші призовый фонд, онына даяркаларға 500 тігінші әме көрілден тұрар. Жол күрдік күрехтеге келелдер ғын үйті раға, жиырын аға, сүйі тұруға, ұраға, үлітті кәлдері барара, барата ағылын семелендері әмбарты келен тұрар. Жол күрдік бұйыл оны күрехті әмет үйіпіт болынай білінне. Күргөмнәқ түмсүйләғ үләннән үліхүйе сылжар өрін үлгені үрсетәтчілерге сетихилері бағарабыд. Нүргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевиденеті, Сунтар. Аммата экология кәтәбілін инспекцията ұлыз бұлчыттарыттан сасқы көз лицензиятын тұтар. Ол күрдік бұл тағын бітті да қаз бірді көзчет хүйбе қонық егер көңілі тоғылыр документын тұттарыра бұл күчіла. Бұйыл аммалы ғығар сасқы көз көттігінші 300 бұлчыт лицензиялан бұлтады. Аматағы экология кәтәбірін инспекцията полиция сотрудниктарын айыр қағайыстыпатын лөхеттерін күтті күттіған бұл кемігер онтын датын күндерге анал рейделер етер еллер.
Ол курдук нэхилэнне булка федеральный законнары кэспэтин тухугара сирэти лётіне күскэ ытар. Ол түмүгар кэннэки сылларга көңүлэ суақ бултахын, сокону кэхи тақсара биллэт чабыт. Хуттан халайы жоммут хакону тутухалара әлбэнэхэр, бу таққара ағыйыр. Ол үйердер, оннаттан манна холовар бу аммалы хугар әлбэх атын хиттен кәләхін болар, атын олустан, жокускай кораттан, олар үгіттеметтан парахолический үлігі табыт. Бүгіннерге инспекция үлігіттері лоқтақ бұлчуттарттан сасқы кус лицензиятын тұтар. Сасқы куска ұлана тұхынча 100-100 кейл ұла, оқсая. Оны кәлін тұттыра жалар. Течені 20 дней тұттырықтырын ада. Информация үлігіттің табыт, просветительская. Тох противопожарная, девикудох, тох листов катаркатаут, она там беседа где-то упа, полчаса где-то сидит. Амма полчаса был кенгуленен куска хаска кахтяртук сирттлар. Куска кенгулю тинче 300 полчаса албут боллагана күн бүгүн ангардара лицензияларына калан туттардылар. Был кус келите тинче, нинен полчаса дохи болтатлар багардика. Срок бутене утечени положено срок от туттарыктахенде. Был тут второй, ну, барабилер был тахтар. Вон на кадин тут второй тахтар, вары. Мы вон кустапан. Потом был тут второй, если один тут второй, камер. Был тут второй, саска, андакенне, бесин, сюрбет, йот, кюню, гардери, лицензия, ларнагалан, тут второй, лара, ирденер. Лилия Яковлева, Михаил Мишанов, Сахатили Бинета, Амма. Бегусон, мы тети курдук, чаген, чаджик, сулджин, карчо, хавери.